Noj qab nyob zoo txog hnub no, kuv yuav hais ib zaj dab neeg na kwv tij phooj ywg na. Kuv yuav hais ib zaj dab neeg rau hauv ntiaj teb no peb sawv daws mloog ua kev lom zem. Zaj dab neeg no mas ntawm ib tug phooj ywg nws muab rau kuv mas nws hais tias yog sab sij huam no. Tab sis mas kuv muab mloog zoo nkaus li ho yuav hais ua sab sij huam los kuj hais nyuab thiab, zoo nkaus kuj ho yog ntev los tsawv lawm thiab no ces kuv muab ua dab neeg hais rau peb sawv daws mloog xwb. Txawm yog dab neeg thiab sab sij huam los peb yeej tsuas yog mloog ua kev lom zem xwb, yeej tsis muaj ib qho yuav mloog tau ib yam dab tsi los rau hauv yus lub neej los yog yus lub cev. Tsuas yog peb mloog ua kev lom zem hais tias yav ntuj thaum ub thaum i nws muaj kev tshwm sim zoo li no. Tej dab neeg no los tsis yog dab neeg, yeej thaum ub yeej yog sab sij huam los yog kev tshwm sim paub ib yam nkaus, tiam sis nws yog ntev los lawm ces muab hu ua dab neeg xwb. Ho tias yog sab sij huam no mas nws ho yog nyuam qhuav yog tom qab no yus txheej neeg hluas no mas pom ces hais tias nyuam qhuav no ces thiaj hais tias yog tshwm sim los sab sij huam xwb, nws yeej yog ib yam nkaus. Mas zaj no nws ho ntev los lawm ces kuv muab ua ib zaj dab neeg rau peb mloog ua kev lom zem xwb. Txawm tias zoo li cas ho raug sib hnyav los yog ho tsis zoo mloog los yog tias ho zoo li cas los thov kwv tij phooj ywg sawv daws ho zam lub txim pub kuv thiab ho lam mloog ua kev lom zem na. Puag thaum ub os, ces nws muaj yav ntuj thaum ub tej niag laus lawv nyob ua zej ua zos, lawv kuj tsis yog nyob deb deb kuj tsis yog nyob ze ze, lawv kuj pheej ua cov niag zos ib lub mus li ib tag kis kev los yog mus li ib tav su kev tej ntawd. Ces peb Hmoob keev hais tias peb Hmoob dev npua cai ces koj yug rau kuv yuav kuv yug rau koj yuav tej tub tej ntxhais na. Nej tuaj ntawm peb, peb ho tuaj tom nej no ces li ntawd ces yog ib yam tej tsam no yog tej tub ntxhais hluas, nej ho tuaj yuav yos peb cov muam, peb ho tuaj yos nej cov muam zoo li ntawd. Ces nws pheej muaj cov niag zos mus ib tav su kev os, mus ib tag kis kev ntawd muaj tej tub tej ntxhais ces txawm muaj ob tug kwv tij lauj, ob tug kwv tij kwv npawg no na. Ob tug kwv tij kwv npawg pheej mus yos hluas nkauj rau tom ib lub zos mus ib tag kis kev, ces ib kab hav zoov ntau tsawv. Ob tug kwv tij kwv npawg ntawd pheej sib yaum mus tham hluas nkauj, mus txog koj mus tham koj tus, kuv mus tham kuv tus. Mus ces muaj ib hmos ces ib tug ho tsis mus lauj, ib tug ho tsis mus lawm ces tshuav ib tug npawg mus xwb ces tus npawg ntawd txawm hais tias, Ab, hmo no tus npawg dab laug ntawd nws tsis mus lawm ces kuv ib leeg xwb ces kuv ho xav mus heev ces cia kuv mus kom ntxov no ces hmo ntawd tus npawg muam thiaj li mus. Tus npawg muam thiab npawg dab laug no mas ib tug mas yog muam tus tub os, ib tug yog dab laug tus tub ces thiaj hu ua npawg muam thiab npawg dab laug no ces npawg muam thiaj li mus txog tom kev ib qho roob, muaj ib lub roob tuaj nrad tuaj mus txoj kev tav toj mus txog, txog ntua ntawm qhov roob ntawd ces ho nce toj rau pem lawm. Ua cas hnub ntawd tus npawg muam ntawd mus ntxov tsawv mus txog ntawd ua cas ho muaj ib tug npawg phooj ywg tuaj zaum tib pob txhob pum tom kev tod, qhov kev nkhaus tod mas muaj ib txoj kev qub qub raws roob rau nrad thiab. Ces tus npawg muam ntawd mus txog txawm tias, Ob, npawg, koj mus dab tsi thiab? Ces tus npawg ntawd mas yog dab os, ces hu ua npawg dab no na. Ces tus npawg dab ntawd los tus npawg dab tias, Ob, npawg, kuv yuav tuaj mus tham hluas nkauj thiab no tiag, tab sis kuv ib leeg xwb es kuv tseem pheej tuaj zaum qhov no. Ces tus npawg dab hais tias, Ua li npawg koj mus dab tsi thiab? Tus npawg neej, npawg muam ntawd tias, Ob, npawg, kuv yuav tuaj mus tham hluas nkauj tom lawv lub zos tod no. Ces tus npawg dab txawm tias, Ub, yog li koj los ib leeg kuv los ib leeg wb tsis muaj khub ces wb kuj ua khub wb mus ua ke. Ces tus npawg dab txawm tias, Ob, npawg, tav no wb mam sib ntsib ces cia hmo no wb mus tham kuv cov tso es lwm hmo wb mam mus tham koj cov yuav. Tus npawg neej, npawg muam ntawd kuj tias, Yog koj ho hais li los wb kuj mus, hmo no wb mus tham koj cov tso, lwm hmo wb mam mus tham kuv cov los tau. No ces tus npawg dab ntawd txawm ua loo ntej ces coj tus npawg neej nkawd mus lauj. Nkawd kuj mus taug ib txoj kev tav tav mus, kuj nce tej thwb theem toj tas kev mas tawm plhuav tshauv taug lawm xwb. Pais txog tom npawg cov hluas nkauj mas, o, ua cas npawg cov hluas nkauj mas zoo luaj li lauj, tus zoo xws tus li lauj, hais tias cuag nchuav li xwb tiag tiag. Tej tug me zoo zoo mas kaus hniav sib ruag ho, plhu mas kab liag tom txiv nko ho, muaj cag nroos mas me pob ntseg mas kaj si xwb tiag lauj. Ua cas tus los yuav zoo nkauj xws tus li lauj, ua cas yus yuav tsis pom tej no xwb lauj. Ces niag npawg dab coj mus tham tham cov niag hluas nkauj ntawd, tham tham ces ntuj yuav kaj ces niag npawg ntawd tias, Ob npawg, wb mus tsev lauj, txog caij mus tsev ces wb mus tsev. Ces niag npawg neej tsis paub tias yog dab ces npawg neej hais tias, Ob, lub siab xav tau tias cas cov hluas nkauj no yuav mus zoo txaus nyiam tag npaum li no li. Ces cia li muaj siab rau cov hluas nkauj lawm lauj. Ces npawg dab tias, Wb mus, wb mus tsev. Npawg neej tias, Ub, kuv tsis mus, koj maj no ces koj mus tso es kuv ho muaj siab rau cov hluas nkauj no heev lawm ces kuv tham ib chim, kaj ntug kuv nrog lawv mus ua teb ib hnub tso kuv mam los. Npawg dab hais tias, thaum ntawd mas yeej tsis tau paub hais tias npawg dab, tej zaum npawg dab paub tias npawg neej yog neej, tab sis npawg neej tsis tau paub tias npawg dab yog dab no na. Ces npawg dab tias, Pais, wb pais lauj, wb pais tsam ib chim koj tsis pom qab los tsev na. Npawg neej tias, Ub yuj, qhov muag dig los cas lauj, wb tuaj kev twb to tog tawm plhuav tshauv tog no nim tsis pom kev os. Ces npawg dab hais tsis yeej, npawg dab los lawm lauj. Npawg dab los lawm ib pliag os, yuav luag kaj ntug lauj. Ces npawg dab rov loo tuaj tias, Kuv xav tsis tuaj tab sis mas tsam ib chim koj tsis pom kev los, tsis pom qab los tsev ces koj ho xav li cas rau kuv ces pais, wb rov qab wb pais tsev, lwm hmo mam tuaj dua. Ces npawg neej tias, Ub, kuv muaj siab rau cov hluas nkauj no dhau lawm, ces koj mus koj tso es kuv tham ib chim kaj ntug, kuv raws hluas nkauj mus ua ib hnub teb tso kuv los no ces tsaus ntuj kuv mam los, tsis los ces tag kis kuv mam los. Npawg dab hais tias, Pais, pais ib chim koj tsis paub los tsev tiag ho, koj tsis paub los tsev ces koj xav li cas rau kuv lauj? Los npawg neej tsis ntseeg, npawg neej tias, Ub, kev to tog no cas nim tsis pom kev lauj. Npawg dab kav liam seb, npawg dab los lawm lauj. Ces npawg neej tham tham cov hluas nkauj ntawd mas lus qab zib tiag tiag lauj, ua cas yuav zoo nkauj luaj lauj, me tes me taw mas yiag txwb txias ho, nqaij tawv mos nyoos, me kaus hniav los sib ruag, plaub hau los kaj liag ho, kab liag tom txiv nko xwb lauj, muaj cag nroos pob ntseg kaj liag xwb cas yuav zoo nkauj tag npaum li lauj. Tham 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 kaj ntug, kaj ntug zus kaj ntug zus ua cas saib niag hluas nkauj ua cas plhu tuaj tuaj plaub, tej niag kav tes los tuaj tuaj plaub, ua cas kaj ntug kiag ces ub, tsis yog hluas nkauj, yog nkauj liab nkauj cuam xwb lauj. Tib co nkauj liab nkauj cuam, tes taw ntev ntev os, plaub ntxhov poog os, nplos muag dawb paug, ntxais quav hniav nrov ntxeev khaub kaus nrawv nruj, taug ceg ntoo nkaws nkham rau ub rau no xwb lauj. Ces niag nkauj liab nkauj cuam ces nqis tas los lauj. Ces thaum no npawg mam paub tias, ua cas nag hmo ntiaj teb dav li dav, tsam no cas ceg ntoo yuav me luaj li lauj. Nyob pw saum ntsis ntoo daj no yuav cas nce tau lauj. Nws tsov tom ntawd niag dab xwb lauj, coj kuv tuaj tham nkauj liab nkauj cuam xwb os. Maj mam txais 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 txais, maj mam khawm maj mam khawm, maj mam puab puab nqis los txog av no lauj. Ces ub, tsis paub xyov yus zos yus tsev nyob tog twg lauj. Mam li nce nuam nuam ces nws mam li nrhiav tau kev los mus tsev. Tsov tom no, hmo no kuv mus tso ib chim kuv mam rov qab tuaj seb zoo li cas. Rov qab los tsev ib chim, hmo no kuv rov qab mus seb nws yog neeg los yog dab tiag tiag. Rov qab mus ntxov zog qub thiab, nws mus txog tom qhov qub cas, o, ua cas nag hmo kuv tuaj mas zaum no xwb ua cas tsis pom tuaj ne? Yog nws tsis tau tuaj los ua cas ne? Kuv sim taug txoj niag qub ke no lawm nrad seb puas pom dab tsi. Taug mus ib nyuag tsem li plaub tsib dag nrad ua cas, o, muaj ib tug ntoo khoov khoov tuaj nyob nyob qhov ntawd mas tsuj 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 sab ntoo no du lug, tsw nyoos ntxiag du lug ho tshwv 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 sab niag ntoo ntawd mas hiav nciab xwb, du lug hiav nciab xwb. Tus npab qhov tsuj no zoo nkaus neeg tsuj na, pheej tuaj nres pheej tuaj tshiav tas zaj tas zog qhov no. Kuv sim nkaum ntsia seb yog dab tsi os. Thiaj nkaum sab kev tod muab tauv ntoo tsaus tsaus ces thiaj nkaum hauv ntsia, zaum tus zog xwb txawm siv xa kig kuag nrad tuaj ntag. Tuaj tshwm plaws ua li cas yav cev tes taw hauv mas yog neeg tab sis cas lub niag taub hau, lub niag pob qwb mas yog pob qwb neeg tab sis mas cas lub niag ntsej muag lub qhov ncauj es yog lub niag qhov ncauj aub, pob ntseg yog pob ntseg aub, qhov ncauj yog qhov ncauj aub, qhov muag yog qhov muag aub. Ob, cia seb nws tuaj ua li cas os, niag tsov tom dab ntawd ntshe niag ntawd ntag. Tuaj txog ntawm qhov ntawd ces rov qab tuaj nres ntawd ces hnia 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 tus ntoo ces pheej muab nws lub niag taub hau tswm lauj. Nyob tom no ua ncaws pauj mus tswm niag ntoo, tswm lub txiv ntswg, tswm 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 ib chim ces ua cas zoo nkaus li lub niag taub hau neeg lauj, ntsej muag yog ntsej muag neeg lauj. Tswm tswm ib chim cas, ub, yog niag npawg nag hmo sav, niag tsov tom dab ntawd ua cas nws txawj dag kuv luaj ne? Cia seb nws ua li cas os. Tswm tswm tau ces yaim ub yaim no muab tes plhws los ntxuav plhws ub plhws no tag ces los mus rau pem txoj kev lauj. Txog pem txoj kev ces tias, npawg no tsis tau tuaj los cas ne? Nws thiaj lug sab tod tuaj mus txog tias, Ob, npawg koj twb tuaj los? Kuv twb tuaj lawm. Npawg, muaj no wb mus tham koj cov hluas nkauj lawm. Ces ob hmo no npawg Hmoob ho coj mus ces nkawd mus tham npawg Hmoob cov hluas nkauj lauj. Nkawd mus tham npawg Hmoob cov hluas nkauj ces tham tham ib hmo yuav kaj ntug ces niag npawg dab ho hais tias, Ob, yuav kaj ntug ces wb mus tsev lauj npawg lauj. Npawg tias, Ob, tham hluas nkauj kaj ntug mas mus thiaj pom kev mus mas no. Niag npawg dab ntawd tias, Ob, txhob ua li, wb pais, kaj ntug ces kuv tsis pom qab mus tsev lawm. Ces npawg dab, npawg neej tias, Yog li ces koj mus ib chim kuv mam los. Ub, tsis, ob leeg mus ho. Cas cas ces ob leeg thiaj los lauj. Ob leeg rov qab los txog qhov qub ces npawg dab tias, Ob, npawg, wb twb mus tham koj tus cov hluas nkauj ib hmos, wb twb mus tham kuv cov hluas nkauj ib hmos ces ua li no na, tag kis koj rov qab tav lub caij qub koj rov qab tuaj nyob ntawm no es kuv tuaj coj koj wb mus xyuas peb tsev, xyuas peb tsev ib zaug tso es lwm hmo wb mam mus xyuas nej tsev. Ces npawg Hmoob hais tias, npawg neeg tias, Ua li ntawd los mas no ces hmo ntawd npawg muam npawg neeg ntawd rov qab los lauj. Los txog ces tus npawg dab laug tuaj hais tias, Ob, npawg, cas tau ob hmo no koj mus dab tsi tsis pom koj li? Koj rov qab mus tham wb cov hluas nkauj los? Niag npawg muam tias, Yog kuv laj mus os, kuv laj mus lawm, kuv nyob xwb, ua cas koj nyob ho tsis pom koj li mas? Ub, es kuv mus nram teb na, kuv mus nram teb tau ob hmo no es kuv mam los xwb. Ces hmo no wb rov qab mus. Tus npawg dab laug tuaj tias, Hmo no wb rov qab mus. Ces niag npawg muam nws twb muaj nws qhov ntawd paub ces nws tias, Lawm tsis nkees nkees mus ces lwm hmo wb mam mus mas. Ces tsis mus ces niag npawg dab laug los tau luag ces tsis mus lauj. Rov qab tav lub caij qub ces niag npawg muam ntawd rov qab mus txog tom qhov qub. Hmo ntawd nws mus lig zog ces rov txog tom qhov qub no niag npawg dab twb tuaj zaum cov vos tom qhov qub lawm. Ces npawg dab tias, Ob npawg, wb ua kwv tij kwv npawg sib ntsib ib zaug ces wb twb mus tham koj cov hluas nkauj ib hmos, wb twb mus tham kuv cov ib hmos ces hmo no koj twb tuaj txog ntawm koj ces kuv coj koj wb mus xyuas peb tsev ib hmo tso, lwm hmo wb mam mus xyuas nej tsev yuav. Npawg neej xav xav, npawg neej tias, Ua li ntawd los ua li ntawd mas, mus xyuas nej tsev ib hmo tso, lwm hmo wb mam mus xyuas peb tsev, kuv mam coj koj wb mus xyuas peb tsev. Ces npawg dab muab coj mus lauj, taug raws nraim lub roob txoj qub ke ntawd rau pab nram kwj ha ntab rau sab ntug hav tid, ob niag mus so tid ces tid muaj ib tsob niag, lawv tias muaj ib tsob niag yuj no, muaj ib tsob niag yuj tab tom hlav ntsis mos mos ntsis liab plwb ploog hlav mos mos. Ces niag npawg neej txawm tias, Ob npawg, koj yeej paub tias kuv yog neej, kuv yeej paub koj tias yog dab, tab sis tsis tau sib qhia hais tias koj yog dab kuv yog neej li. Koj tsuas yog paub hauv koj siab, kuv tsuas paub kuv siab xwb. Ces npawg neej hais tias, Npawg, nej ho ntshai dab tsi tshaj plaws? Niag npawg dab tias, Ub npawg, peb mas koj kuv thiaj qhia os, peb mas peb ntshai tsob niag ntoo no xwb os. Peb ntshai tsob ntoo nplooj liab no peb ntshai tshaj plaws. Npawg Neej hais tias, Es nej ntshai ua cas na, tsob niag ntoo xwb ne ua cas tau rau nej na? Npawg, tsob ntoo koj mas kub tshaj plaws, koj txhob mus chwv xwb, koj mus chwv mas kub yus, kub cuam kuaj yus tuag li, mas peb ntshai tsob ntoo koj tshaj plaws li os. Ces niag npawg dab ho noog niag npawg Neej hais tias, Ua li npawg nej es nej ho ntshai dab tsi tshaj plaws? Npawg Neej txawm tias, Ub npawg, peb mas peb ntshai dab ntxaug xwb, peb mas peb ntshai dab ntxaug tshaj plaws. Leej twg mus raug dab ntxaug lawm ces tuag xwb thiaj tag no ces, o, niag npawg Neej paub niag npawg dab kev tuag lawm lauj, niag npawg dab ho paub niag npawg kev neej kev tuag thiab lauj no ces, Pais pem tsev. Npawg dab coj nce loo ib theem toj ntxeev plaws pem ces ho tib lub zos mas loj li loj, tsev mas ncees ais cuag ncej laug qaib ho me qaib qua zom zaws, npua mas dhia ras nroo ntws rau ub rau no xwb lauj. Pom niag npawg Neej mus cov niag qaib npua mas ntshai tshaj plaws li lauj. Cas mus txog npawg dab cov muam mas zoo nkauj lauj, tus twg los tus zoo xws tus os, caj so nciav plhu soob xais os, kab lias tog tom txig nko, muaj cag nroos me pob ntseg mas kaj saub si tiag lauj. Npawg dab tias, Npawg, mus pem no, peb lub tsev lub pem no. Mus kiag rau pem lub tsev loj loj nyob pem plawv zos, nkag plaws rau hauv. Ua li cas los tej mas yuav ua neej muaj luaj lauj. Npawg dab cov muam mas zoo nkauj tiag tiag lauj, tus zoo xws tus, caj so nciav hais lus luag nyav xwb os, me hniav mas sib ruag xwb lauj. Saib lawv tej neej mas yog tus tej neej Hmoob me qhov txos me twj taij diav mas nyiaj thiab kub ntsa wb iab daj rhwb rhuv xwb lauj. Npawg Neej xav twb ywm lub siab hais tias, Ab, yuav ua cas yus thiaj li mus nyiag tau, thiaj tuaj nyiag tau lawv tej twj taij no coj mus pauv nyiaj siv xwb lauj. Tej twj taij no yog nyiaj thiab kub nkaus xwb. Yuav ua cas thiaj tuaj nyiag tau ib lub niag khaub tais khi coj mus pauv nyiaj siv lauj, cas yuav ntshaw luaj lauj. Ces npawg Neej mus nrog npawg dab cov muam tham tham ua cas yuav zoo nkauj tag npaum, hais lus los cas yuav hais zoo tag npaum li. Nyiam li nyiam li lauj, yuav tham seb puas tau yuav xwb no lauj. Tham tham ntuj yuav kaj ces niag npawg dab los tias, Npawg, ntuj yuav kaj, koj txhob xav cas, ntuj yuav kaj ces tso tseg kuv xa koj mus tsev, lwm hmo mas rov qab tuaj tham dua, tsam kaj ntug koj mus tsis tau tsev lawm. Npawg Neej tias, Ab, tau kawg, mas tseem muaj muaj siab xav xav nrog nej cov muam tham ne. Npawg dab tias, Peb cov niag muam zoo zoo nkauj los nws yeej nyob hauv tsev xwb mas, koj tuaj thaum twg los yeej ntsib yeej tau tham os, tab sis mas ntuj yuav kaj ces thiab tag kis yog hnub 15 ces tag kis peb yuav caiv, tag kis peb yuav caiv thiab ces koj nyob los hnub hmo no peb hnub no peb mus ua liaj ua teb peb tsis khoom nrog koj nyob thiab. Yog dhau tag kis lawm los peb ho yuav caiv thiab ces xa koj rov qab mus tsev tso, lwm hmo peb caiv dhau koj mam li rov qab tuaj. Ces ob cas pees nyob hauv luag tsev ces luag ntiab lawm ces mus lauj. Ces thiaj li tawm los. Ua cas npawg dab muab xa los mas yeej los lawm kev to tog, kev mam du lug los lawm lauj. Rov los txog pem qhov qub uas sib teem chaw pem kev tshuam pem no ces npawg dab tias, Npawg, txog qhov no ces koj mus tsev, ntuj kaj ces kuv rov qab, tag kis koj txhob tuaj os. Tag kis mas yog hnub 15 ces peb yuav caiv tas zej tas zos ces yuav caiv zoo zoo tsis tawm nraum zoov li na, mas koj tuaj los yuav tsis ntsib peb lawm. Es lwm hmo ub es kuv mam ho tuaj es koj mam coj kuv wb mam mus xyuas nej os. Npawg Hmoob tias, npawg Neeg tias, Ua li ntawd los mas. Ces npawg Neej txawm khwv siab phem tias, Kuv twb paub nws lub tswv yim los paub nws lub siab hais tias tag kis yog 15 mas lawv yuav caiv zoo zoo no, kuv sim yuav mus nrhiav tswv yim rau seb. Nws paub zoo tias dab lauj. Tias, Ob, luag tej laus tias dab pov toj, dab pov toj no ntshe yog dab ntxaug. Twb qhia kuv tias tsob ntoo ntawd mas lawv mas ntshai tshaj plaws sim neej li, chwv twg ces tuag xwb no. Tag kis tso kuv mam li mus ua kaub yaum rau seb no. Tag kis os, nws mus xyuas, nws mus txog nram tsob yuj zoo li qub, nws mus txog nce rau pem lawv zos cas txog pem tsis pom zos li lauj. Fab hnyo pom tib lub pob caus puaj loj loj xwb ho muaj plaub txog, plaub ceg kaum muaj plaub txog kab nas mas du lug hiav nciab qawj qees rau hauv xwb lauj. Yog tiag lauj, hnub no yog hnub lawv caiv tiag lauj. Rov qab mus lov ntsis yuj nrad tso, rov qab loo los lov tau ib tsuag ntsis yuj nqa mus txog, muab tsuag kiag ib qais, quav kiag ob ya ntsaws kiag cev kiag ua kawg nkaus caj npab rau tod, muab faib ntsaws tsuag tsuab tag plaub lub qhov ntawd cev ua nws kawg nkaus caj npab rau tod ces hub nroo laws mas npaum nkaus li koj mus khob mus hauv qhov. Tus quaj li cas los muaj, tus ntsaj li cas los muaj. No muaj ib yawg thaub laus laus txawm hais tias, Cov nyuag dev dag ntawm nej hais tsis yuav hais tsis mloog lus, nej mus xib neej lawm ces tsam no ces neej tuaj li no ces peb ces tsev kub hnyiab tas ces peb ces tuag tas li lauj, tu noob zaum no li lauj. Nws rov qab los nyob hnub thib ob nws mam rov qab pais kwv rab hlau pais. Ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to, mus khob li cas ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to, ces nws mam mus khawb pawg poog dhau dhuv pob coos puaj hauv mas khoob lug nas mas tuag ua pawg ua lug, tib qhov nas tuag tib sib tsub sib nias hauv ces nws mam mus sau cov twj cov tais cov tshuaj khib cov diav cov qws hauv txob hauv sau tau tib pob tawb es los mus ua neej ces npawg lub neej cia li muaj cia li los ua neej los laus li ces zaj dab neeg no ces nws los mus xaus li no lawm xwb nawb es kwv tij phooj ywg. Peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb ho lam sib pab mloog ua kev lom zem hais tias txawm li cas los yog kev lom zem rau peb mloog ua kev lom zem ua si xwb no nawb. Sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam ho soj qab mloog tom ntej dua nawb.